Sí, ¿eh? Oye, ¿acaso estás nervioso? ¿Estás nerviosito? ¡Llegaron! ¡Ah! Vamos, amor. No seas tímido, ven. Ay, ay, Mami, mi amor. Bienvenida. ay. ¿Qué le Te quiero pasaba? tanto. Ahora Tengo mucho que sí, contarte. llame Esta mamá. es mi madre Chana. También a ver películas Hola, cariño, mucho conmigo. gusto. ¿Y Sí. papá dónde está? Ya viene.